Liuz nor ih hnoi gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se benx zuqc Ndaawitv daux gaux nyei waac. Ndaawitv daux gaux nyei waac. Ndaawitv, yie tov gorngv mengh norm dorngx naaiv dangh mbuo bieqc hnyouv. Ndaawitv maaih camv dauh nyei. Ndaawitv maaih camv dauh nyei liuz, liuz nqa'haav daaih oc, maaih dauh ninh nyei auv-dorn nyei fu'jueiv heuc Apc^saa^lom. Heuc Apc^saa^lom wuov dauh fu'jueiv naaiv nyei ziangh hoc se mbuo dongh wuov benx nyei jauv, weic zuqc Ndaawitv maaih camv dauh, daaih maaih deix dauh Apc^saa^lom se benx Ndaawitv nyei dorn, maaih deix maiv hienx ninh nyei, maaih faix loz-haaix hnangv nor zoux. Liuz ndongc naaiv mv baac Ndaawitv hnangv nor nyienz jienv ninh mv gorngv haaix nyungc. Liuz nqa'haav daaih ninh buatc ninh nyei die naaic maaih noic nyei nor, ninh die gox daaih tengx duqv ninh ganh nyei ziangh hoc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zunc ninh nyei die cuotv hungh weic, mv bun ninh die zoux hungh, ninh oix zoux hungh. Hnangv nor daaih Ndaawitv kaux mv zuqc aqv, ninh ganh nyei fu'jueiv naaic. Maaih ziex dauh oc, ninh nyei ziex dauh auv nyei fu'jueiv juangc jienv yiem mborqv jaax nzaeng jaax, ninh yaac gox, gorngv kangh haaix dauh yaac maiv haih gorngv hingh aqv. Aeqv, nyei ziangh hoc ninh maiv lamh kaux dorngx aqv. Ninh yaac zuqc ninh nyei dorn Apc^saa^lom dauh zunc ninh cuotv hungh weic, mv bun ninh zoux hungh. Ninh cuotv mingh zinh ndaangc Ndaawitv hungh diex zuqc Saa^mu, zoux mbuo heuc Paul nor wuov dauh, mbuo Janx-Laauv waac heuc Saa^un nor, dauh zunc ninh, mv bun ninh zoux hungh, zunc ninh daix, zunc ninh hoic duqv ziex laaic lauh. Ninh cingx daaih nqa'haav Saa^un duqv nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc, ninh cingx nzuonx daaih duqv zoux hungh mborqv mingh. Liuz ninh zoux jienv hungh taux gox nyei ziangh hoc, ninh nyei dorn aengx zunc nzunc ninh gengh doh naanc nyei Ndaawitv hungh diex naaiv. Mv baac hnangv haaix yaac baac, se gorngv taux diqv dien deix jauv naaiv, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. Mbuo yie mbuo cien norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi jiu-baang doic duqv taux naaiv bieqc naaiv daaih fu-sux meih, ceng meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv yie taan meih Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, weic zuqc muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv se weic gorngv nyei mienh haih gorngv duqv zuqc jauv. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie fungx norm ziangh hoc tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Se laengz zingh ba'hnoi naaiv tiv oix ziouc taan tengx deix, tiv jiex mingh tengx youz mbuo oix juangc jienv. Liuz naaiv mbuo mangc buatc Ndaawitv daux gaux nyei waac, ninh gorngv taux Ndaawitv daux gaux tov Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Mbuo mouz dauh mienh aac, mbuo qiemx zuqc nyei jauv, mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux maiv haiz, jangx Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei waac nor. Daux gaux Tin-Hungh aac, mbuo gengh zuqc muangx nyei waac. Muangx duqv haiz nyei waac yie hnamv daaih hnyouv longx deix, yie haih maaih lamh kaux dorngx. Maaih dauh janx ninh yiem norm mungv nor hlo nyei oc. Ninh mungv naaic gu'nyuoz biauv yaac jaaix nyei, ninh maaiz norm biauv yiem naaic mungv gu'nyuoz daaih. Liuz ninh hnoi-hnoi haiz mienh zong jaax, zong naaiv zong wuov, zong dauh yaac daic, zong dauh yaac daic. Aqv, ninh maaih i buo dauh fu'jueiv. Ninh hnamv liuz se gorngv mbuo yiem naaiv mungv nyungc deix, se gorngv dongh deix lutv ndongc naaiv camv nor, zong jaax maaih hnoi haih zuqc taux mbuo nyei fu'jueiv nyei. Ninh haiz gamh nziex haic. Ninh mbuo i hmuangv dingc hnyouv maaic norm biauv naaic nzueic haic, jaaix haic, mv baac ninh dingc hnyouv maaic norm biauv, ninh mbuo i hmuangv dingc hnyouv maaic norm biauv mingh. Liuz mingh gomv norm biauv-dorn jiex lomc go nyei, lomc jauv ninh mbuo ganh zoux daaih jauv yaac faix nyei, maiv nitv domh jauv. Ninh nyei jauv ninh maiv zoux zaqc, ninh jauv zoux daaih njuotc njuotv nor liuz, ninh yaac maaih sign an jienv gorngv, nduov wuov slowly driver. Slowly naaic an jienv maaih jauv-hlen gorqv wuov. Mbuo haaix dauh niouv lov taux naaiv mbuo donx nyei oc, mv duqv niouv siepv. Ninh maaih fu'jueiv yiem wuov ndaangc, ninh nzauh taux ndongc naaiv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haih maaih ziex nyungc danger haic bun mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo buatc haaix nyungc ninh haih 懷疑 naaic, guai yiem zoux yietc norm ziangh hoc yietc mong fai mbu'ziex mong ndaaix lauh, zieqc nzengc liemh mbuo nyei biauv naaic. Mba'hnoi kuv gorngv 59 dauh, gorngv gau 89, gorngv gau ih zanc 100, gorngv gau 110, 110, 2 dauh mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor maaih danger nyei jauv daaih taux mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo nor, wuov zanc se bun taux Ndaawitv nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo dorh deix Ging-Sou daaih hnamv taux corngh taux mangc gaax hnangv haaix nor. mbuo nyei maengc zeiv haiz hnangv nor mbuo haiz maaih mv deix gamh nziex nyei jauv yiem taux mbuo laangz zong bieqc taux mbuo nyei biauv dauh hmuangx. Hnangv ih zanc yiem leiz-baaix dorngh yaac mv maaih safety nyei jauv. Mbuo niouv luv yaac mv maaih safety hnangv nyei haaix nor naaiv. Mbuo buatc Paddy Jang maaih zong maiv ziex nyungc yiem mbuo ganh gu'nyuoz naaiv. Mbuo zuqc hnangv nor tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, tengx taux mbuo nyei maengc. Mbuo gamh nziex nyei jauv dongh mbuo maiv haih tengx mv duqv, mbuo mangc mv buatc nyei sic maiv haih tengx mv duqv mbuo ganh aqv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo doqc mangc gaax oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, tov muangx yie heuc nyei qiex. Ninh gorngv, tov muangx yie daux gaux nyei waac. Yie nyei hnyouv maiv lamh hnamv, maiv lamh hnamv nyei ziangh hoc yie yiem jomc lungh ndiev oc, heuc meih tov dorh yie mingh taux gauh hlang jiex nyei la'bieiv oc. Mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv, weic zuqc meih zoux yie nyei ndaauh kaux nyei dorngx, zoux yie wuonv haic nyei lauz weic biaux ndutv win-wangv. Tov bun yie yietc liuz yiem meih nyei ndopv-liuh. Tov bun yie yiem meih nyei ndaatv ga'ndiev bingx jienv. O, mbuo buatc hnangv nor, naaiv Ndaawitv gengh ninh longc nzengc hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh mingh mingh daaih daaih, haaix dauh ninh oix zoux haaix nyungc duqv ninh zoux hungh nyei ziangh hoc nor, gox jienv mingh. Mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh aqv. Mbuo qiemx zuqc dieh dauh tengx mbuo, qiemx zuqc fu'jueiv tengx mbuo. Daaux nzuonx hnangv nor, fu'jueiv, Ndaawitv nyei fu'jueiv hnangv nor, daaux nzuonx gorngv, meih dauh hungh diex aac, meih dauh Ndaawitv aac, mv zeiz heuc hungh diex, meih dauh Ndaawitv aac, mv zeiz heuc taux ninh die, meih dauh Ndaawitv aac, meih zuqc biaux cuotv hungh dinc. Se gorngv meih mv biaux cuotv hungh dinc, meih mv bun yie zoux nor, meih zuqc koux. Ndaawitv hungh diex maiv haih fungc zoux, ninh zuqc biaux. Ninh biaux cuotv mingh yiem lengh nyei dorngx, ninh daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yie daux gaux nyei waac, yie gengh kouv haic. Tov meih dorh yie maah, dorh yie mingh taux hlang nyei dorngx maah, bingx nyei dorngx maah, bingx duqv yie nyei fu'jueiv, mv bun ninh daaih zoux hoic zuqc yie nyei maengc. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, tov muangx haiz yie heuc nyei qiex. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh mbuo wangc ziangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv qiemx zuqc heuc Tin-Hungh, maaih haaix nyungc Tin-Hungh tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo mv qiemx zuqc, weic zuqc mbuo longx nyei, mbuo henv nyei, mbuo lunx nyei, mingh haaix duqv, hnangv nor ceng Tin-Hungh duqv, oix mingh jiex mbong duqv, njiec ndoqv duqv, benx haaix nyungc mv baac zuov taux mbuo gox nyei ziangh hoc, mbuo haiz oix duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac, wuov hnoi mbuo duqv haiz duqv longx deix. Se hnangv nor gorngv tov muangx yie daux gaux nyei waac. Mbuo tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Maaih deix ziangh hoc hnangv ba'horn mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mv zeiz mouz dauh haih doqc, mv baac mbuo mouz dauh haih daux gaux nyei mienh muoz-doic. Daux gaux nyei waac da'hnangv meih caux yie mbuo gorngv waac buangh doic nor, hnangv da'hnangv nor, maiv aqc bun mbuo mouz dauh haih nyei gorngv siepv deix donx deix hnangv. Ninh gorngv, yie nyei hnyouv maiv lamh hnamv nyei dorngx nyei ziangh hoc tov zipv yie nyei waac. Mbuo maaih ziangh hoc maiv lamh kaux dorngx aqv, mbuo mienh muoz-doic. Yie ganh oc, yie hnangv ba'hnoi yie gorngv bun mbuo mienh muoz-doic, yie haiz mbuo zoux yie nyei nzie hnangv yie mbuo gaux mbuo nyaam mbuo zuqc jiex Seattle, ninh mbuo zoux zoux ninh mbuo hiuv duqv domh mienh mv longx, mbuo heuc daaih, Ov, daaih meih longx nyei fai, longx deix fai nor. O, mbuo haaix dongh deix waac duqv benx nyungc ndie. Hnangv mbuo mienh muoz-doic oc, maaih deix mbuo heuc mingh ni, maaih deix mbuo mingh taux biauv, maaih deix mbuo dorh jienv ga'naaiv nyanc mingh, o, naaiv benx nyungc ndie naaiv. Hnangv jangx Tin-Hungh muangx haiz yie daux gaux nyei waac, aqv bun meih mbuo cingx daaih maaih hnyouv mingh taux, mangc taux, gorngv waac orn hnyouv taux wuov nyungc. Hnangv nor, yie ganh haiz hnangv nor, wuov, haiz longx haic hnangv nor yie caux jangx taux. Ninh gorngv, tov dorh yie mingh gauh hlang jiex nyei la'bieiv. Ziouv Yesu ziouc benx norm mbuo la'bieiv-baengh. Tov Ziouv Yesu goux mbuo yiem jienv Yesu nyei buoz-ndiev hnangv la'bieiv-baengh nor nyungc. Yie, ba'hnoi yie nyei daaux mun daaih nyei ziangh hoc, yie gorngv, o, deix yietc liuz yie mv duqv zoux jiex hungh diex. Yangh nyei daaux mun daaih naaiv benx hungh diex mi'aqv. Zueiz jienv ndau oc, m'zing mbu'nziepc mbu'nziepv, m'sieqv dorn mbenc ziangx hnaangx daaih donx jienv. Nyanc aqv, mbuo nyanc. Nyanc liuz ninh aengx zorqv mingh an jiex, zueiz jienv nyanc hnaangx nyei dorngx, oix hopv wuom daaih bun hopv, oix nyanc hnaangx daaih bun nyanc, nyanc biouv nyanc nyungc biouv lorz daaih bun. Hungh diex ninh gorngv mbuox ninh, yie dorng jienv jaa taux maiv gaengh duqv zoux jiex hungh diex, zuqc duqv loh. Maiv uix yie hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Se mbuo duqv lauh lauh nziex haih duqv zoux nzengc baav hungh diex, weic zuqc mbuo butv baengc nyei ziangh hoc hnangv hungh diex nor, zueiz jienv nor tov nyanc tov hopv aqv. Se hnangv nor, se longx nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun maaih nyungc longx nyei cai-doix taux yiem mbuo mbu'ndongx se hnangv nor, se tengx duqv mbuo haih maaih benx ndie zorc duqv mbuo nyei baengc. Se gorngv hnangv nor mbuo buatc hnangv nor, Facebook fai hnangv nor, meih butv baengc king nyei njangx, maaih deix jueiv fai hnangv nor daaih taux mv zeiz gorngv longx nyei waac, gorngv ziex nyungc, mbuo jangx taux yietc dauh Yopv. Yopv butv baengc kouv gorngv mv fungc, sin sietv mborqv mborqv la'bieiv guaih sin sietv nyei dorngx. Yopv nyei auv mingh taux gorngv, meih naaic gengh se ndongc naaic kouv maiv ziouc Tin-Hungh maah! Meih ndongc naaic maanc butv gorngv qouv ndongc naaic waaic naaic, meih ziouc Tin-Hungh meih daic mingh longx aqv niaa. O, mbuo muangx gaax Yopv nyei waac, auv nyei waac hnangv nor ndongc haaix doqc bun Yopv. Yopv gorngv, nyungc sieqv dorn aac, Tin-Hungh mbuo hnangv nor haih ziouc. Tin-Hungh ceng-nzengc nyei Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh bun longx nyei nor maaih a'hneiv gorngv fungc zipv aqv. A'hneiv gorngv zipv oc, longx nyei jauv naaic bun mbu'ziex mv gaux. Tin-Hungh bun diqv dien waaic nyei jauv meih ndongc naaic maiv a'hneiv zipv. Longx nyei caux waaic nyei yietc jauv daaih meih maiv hiuv duqv fai? Longx nyei meih yaac zuqc zipv, meih waaic nyei meih yaac zuqc zipv. Yopv nor gorngv mbuox ninh auv, O mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo yietv maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, mbuo yaac haih maaih lamh kaux dorngx nyei. Liuz mbuo aengx qiemx zuqc mbuo ganh jiu-baang doic, qiemx zuqc mbuo hmuangv doic tengx nyei jauv. Hnangv nor cingx daaih benx nyungc Tin-Hungh nyei ndie tengx taux mbuo, dongh mbuo haaix jangx Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac nor. Mbuo mangc yiemc E^fe^so Sou 6 zaang 18 yiemc, dongh yiem Ging-Sou mangc gaax. Hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie, ninh gorngv, o, zuqc kouv, ninh gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux, tov Tin-Hungh weic, ninh gorngv weic naaiv oix zuqc ging hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc, oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Weic nyungc-nyungc sic mbuo zuqc daux gaux, mienh muoz-doic. Weic nyungc-nyungc sic daux gaux yaac weic mbuo zuangx mienh zuqc daux gaux. Hnangv daaih nor daux gaux nyei waac jienv nyei, mienh muoz-doic. Daux gaux nyei waac maaih deix mbuo haaix nor gorngv hnangv jangx baeqc waac caux mienh fai caux haaix dauh gorngv, mbuo gipv jienv ding mbuo hnangv gorngv butv ndin nyei waac fai hnangv nor dongh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih jienv nyei. Mbuo jienv nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo maiv maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo maiv nangc daux gaux. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yie maaih naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo maiv duqv hnangv nor daux gaux, mbuo nyei zuiz yaac nyiemc nzengc aqv. Hnangv yie maaih dauh mienh yiem California, ninh taux yie gorngv waac, ninh gorngv ninh bueix jienv hungh morz nyei ziangh hoc, jangx zuqc gorngv joux waac dorngc haaix dauh yaac nyiemc nzengc aqv, zuiz naaic. Gorngv joux waac mun haaix dauh nyei auv-jueiv fai laangz zong mienh gorx-youz muoz-doic cien-ceqv fai nyiemc nzengc aqv. Ninh nyei zuiz naaic nyiemc bun Tin-Hungh nzengc. Mv baac yaac haih jangx mv Tin-Hungh mv dauh nyei waac. Ninh gorngv hnangv nor mbuo jienv nyei, se gorngv mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh haiz feix duqv Tin-Hungh ih zanc dau mbuo nyei daux gaux waac zuqc bun meih longx ih zanc nor, mbuo gengh haiz zaih ngaanc hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Ninh gorngv mbuo mangc hnangv jangx mbuo doqc naaic 6 yiemc naaic, 6 zaang 18 yiemc ninh gorngv, weic nyungc-nyungc sic jouh Tin-Hungh, Yesu Tin-Hungh ceng mbuo nyei Ziouv oc. Ninh gorngv, tov Ziouv Yesu tengx mbuo mau nyei dorngx. Ndaawitv Hungh Diex ninh gox aqv, ninh mau nyei. Dongh naaiv ninh hnamv jienv zoux hungh diex maaih camv dauh fu'jueiv se maaih lamh kaux nyungc. Ndaawitv Hungh Diex naaic hnangv nor hnamv. Mv baac nqa'haav laai daaih nyei ziangh hoc ninh maiv zoux haaix nyungc, maiv zoux mv duqv, tengx mv duqv fu'jueiv, tengx ninh ganh yaac mv duqv. Nor dongh dauh Apc^saa^lom ninh nyei auv-faam nyei fu'jueiv. Liuz daaih hnangv nor zunc ninh zoux doqc ninh, ninh yaac za'gengh oix zuqc biaux nyei. Ninh biaux cuotv mingh maiv dorngx kaux, cingx daaih gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv, longc nzengc hnyouv aac, jouh Tin-Hungh. Ninh gorngv, haiz mbuo daux gaux nyei waac, mbuo longc nzengc hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh zipv mbuo daux gaux nyei waac. Maaih ziex yiemc sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo mueic liouc jienv daux gaux. Hnangv nyei hnoi ga'naaiv baqv nyei zaux, yie tov yie naaiv gorngv, gorngv mengh bun mbuo muangx, nyiemv jienv naaiv. Mienh gox mienh nyiemv la'qiex la'namv benx muangx, yie daaih nyiemv cuotv qiex nyei mbuo mueic. Baqv zuqc nyiemv nyei. Zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc bun yie mv nzunc naaiv ndorpc ndongc naaiv mun naaiv, ndongc naaiv kouv. Hnangv henh gau oc, zinh ndaangc mborqv mbaam njang tin njang deic, mv baac maiv jiex nyei. Zuqc zuqv taux gox aqv, maiv qaqv aqv, qaqv njiec ziangh hoc aqv, cingx daaih ndorpc. Aav ndorpc maiv ndongc naaiv mun nor. Diev yaac mv duqv aqv, nyiemv aqv. Yie biaav nyiemv, dorn buatc ninh tengx deix yie nyiemv. Se laengz zingh nyei hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, daux gaux tov Tin-Hungh, Yesu haih tengx duqv mbuo, dongh mbuo maiv haih tengx mbuo ganh nyei jauv hnangv nor jienv haic bun taux mbuo Yesu mienh. Ninh gorngv, tov Ziouv Yesu Tin-Hungh haiz taux mbuo nyei sing-qiex, mbuo mau nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz yietv mau daaih nyei ziangh hoc, maiv lamh kaux dorngx aqv. Heuc yaac haiz mienh muoz-doic mv heuc daaih, lorz yaac haiz mienh muoz-doic mv lorz mbuo. Henh gau nyei nziaauc doic haiz mv aqc. Dongh mv norm ziangh hoc, mbuo wuom-mueic liouc faaux fai liouc njiec dongh naaiv. Mv norm ziangh hoc mbuo kaux mv zuqc baamh mienh, mv baac mbuo haiz oix zuqc kaux Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo tov Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz dauh mienh, mouz dauh mbuo Yesu mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo kouv daaih mbuo gorngv hemx mienh, meih mv daaih tengx yie daux gaux, meih mv daaih mangc yie fai hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac jienv nyei, mbuo jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, meih mv daaih mangc yie fai? Tin-Hungh, meih mv haiz yie daux gaux nyei waac fai? Mbuo taux Tin-Hungh gorngv duqv nyei. Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei, mbuo baamh mienh daaih taux gorngv joux waac orn mbuo nyei hnyouv baac longx nyei, mv baac se haih tengx duqv se dongh Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Mienh muoz-doic gauh jienv jiex. Mbuo aengx mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc da'nyeic Saa^mu^en. Da'nyeic Saa^mu^en Sou mangc gaax, mbuo mangc Saa^mu^en gorngv nyei waac ninh gorngv, yie zuqc kouv nyei ziangh hoc yie kaux jienv Ziouv Tin-Hungh, ninh gorngv. Liuz nor mbuo mangc gaax mv yiemc Ging-Sou oc, 22 zaang da'cietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie jouh yie nyei Tin-Hungh, ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Yie heuc jienv ninh nyei qiex bieqc taux ninh nyei m'normh oc. Mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh haiz mbuo nyei sing-qiex bieqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo buatc Saa^mu^en, Saa^mu^en mbuo hiuv duqv haaix dauh? Saa^mu^en se dongh orn Saa^ul zoux hungh diex, dauh dauh hungh diex yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, wuov dauh benx Saa^mu^en. Hnangv nor mbuo buatc Saa^mu^en nyei maa ninh aac, ninh daux gaux tov fu'jueiv. Ninh yaac bieqc leiz-baaix dorngh daaih wuom-mueic liouc jienv daux gaux, weic zuqc ninh mbuo I^saa^laa^en naaic haaix dauh m'sieqv dorn maaih dauh fu'jueiv, ninh mbuo funx laangc zinc nyei m'sieqv dorn. Liuz, ninh yiem wuov leiz-baaix dorngh bueic jienv daux gaux. Daux gaux gau, E^li gorngv, meih dorn m'sieqv dorn da'hnyouv hnangv nor, meih diuv nquin taux ih zanc corc mv gaux, mienh camv nzuonx nzengc zoux baac wuic. Meih yiem naaiv corc se yiem naaic baengx nyiemc mv nyapv nyei, yiem naaic diuv nquin gaengh gaux fai? E^li hnangv nor gorngv domh sai mienh. Ninh gorngv, Ziouv aac, E^li aac, domh sai mienh, yie mv zeiz diuv nquin. Yie yietc dauh hnyouv mun jiex nyei m'sieqv dorn weic zuqc yie mv maaih fu'jueiv. Yie yiem naaiv daux gaux, yie daux gaux nyei waac hnangv, yie yiem naaiv jouh Tin-Hungh, wuom-mueic luqc luqc nyei yiem jienv wuov daux gaux. Tin-Hungh bun E^li gorngv, mv gaengh cuotv norm singx dinc gorngv, dieh yaac mv gaengh taux norm ziangh hoc, meih duqv dauh gu'nguaaz. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih bun yie duqv dauh dorn, duqv dauh fu'jueiv, yie fungx bun meih zoux meih nyei gong. benx meih nyei naamh nyouz. Zuqc hnoi nqa'haav mbuo buatc mv dauh janx-muangz duqv ndau-bueix daaih nyei ziangh hoc. Ninh gengh dorh jienv Saa^mu^en mingh taux E^li wuov, bun E^li aqv. Buangv 5 hnyangx fai 10 hnyangx, ninh dorh bun E^li, bun jienv ga'maeqc, bun jienv ga'maeqc njuov ziex nyungc youh bun jienv E^li yiem naaic. Liuz Saa^mu^en nyei ziangh hoc, ninh hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh gengh fu-sux Tin-Hungh yietc seix caux yietc liuz. Mv baac ninh maaih ziex nyungc naanc zingh lunx nyei ziangh hoc, ninh longx nyei, henv nyei, mv baac nqa'haav gox daaih mbuo buatc 22 zaang, ninh zuqc kaux Tin-Hungh aqv. Weic zuqc maaih ziex nyungc la'nyauv nyei, I^saa^laa^en deic-bung maaih naanc zingh ni, maaih ndortv naanc nyei jauv ni, maaih ziex nyungc baeqc fingx maiv dongh hnyouv ni, zoux doqc nyei jauv ziex nyungc cuotv daaih. Ninh cingx daaih aengx daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah, tov meih muangx haiz yie daux gaux nyei waac. Yie sienx dingc meih haiz yie nyei waac. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo mv nangc jouh Tin-Hungh, mv baac zuqc taux mbuo gox nyei ziangh hoc, mbuo haih qiemx zuqc Tin-Hungh aqv, mienh muoz-doic. Mbuo jienv nyei, mbuo mv zeiz zuov taux gox mbuo maaih maanc hnangv Ndaawitv Hungh diex nor mingh mv dongz mbuo cingx jouh Tin-Hungh, mv nangc zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo ih zanc mbuo mouz dauh mbuo jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo simv ndutv. Yie mbuo laengz zingh, yie laengz zingh Tin-Hungh weic yie mbuo, yie dorn gauv, yie tov gorngv dien naaiv faix-fiuv nyei sic. Hmuangx sipv dorn, yie huaav ngaanv naaic, telephone waaic mi'aqv. Telephone naaiv ih zanc naaiv benx mbuo nyei hmien. Da'faanh yietv maaih nyei norm phone yietv faaux yietv njiec bun gangc zunh zaanx yaac mangc, gorngv hnangv nor yaac mangc. Waaic mi'aqv, bueix njormh lo nzauh. Hnangv nor, yie gorngv njang hnoi gauh maaih deix, bueix njormh deix, njormh deix nyei weic norm telephone. Ih ndorm daaih yietc nziouv nyei jiez sin daaih mbuox yie mbuo gauh, maiv maaih phone waaic maiv loh, maiv haih zoux gong. Ninh tengx jienv zoux gau, zoux mv longx, yie tengx weic, yie maengx telephone gorn ninh tengx zoux ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv, tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz dauh. Liuz hnangv nor mbuo buatc da'nyeic joux waac, mbuo gorngv, tov Ziouv ziux goux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen ninh gorngv, seek for a song and protection in our life. Hnangv, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo goux jienv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo jienv nyei mbuo buatc dongh deix Ging-Sou tengx mbuo haih mengh baeqc. Hnangv jangx mbuo doqc deix nyei Singx Nzung Sou naaic mbuo buatc dongh hnangv nor gorngv taux. Singx Nzung Sou ninh gorngv taux 61, mbuo buatc ninh gorngv taux dongh deix jauv ninh gorngv 61 naaic, yiem da'nyeic mingh taux mbuo buatc ninh gorngv, tov Ziouv tengx mbuo simv pien mbuo mangc maiv buatc nyei jauv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc duqv buatc nyei jauv mbuo haih simv nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc nyei jauv mbuo mv haih simv. Mv gunv mbuo mangc duqv buatc nyei maaih deix mbuo zungv maiv haih simv aqv, simv mv zuqc aqv, haih benx zuqc qaqv nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou jienv nyei, ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex gorngv, yie nyei hnyouv maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, yie ziouc tov meih tengx. Hnangv nor ninh gorngv taux, tov Ziouv dorh yie mingh taux gauh hlang jiex yie la'bieiv nzengc nyei waac. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo butv baengc kouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh. Yie ganh yie duqv jiex, yie ba'hnyangx yie gunv single, gormx nyei, aav lamh deix gormx nyei sin duqv yietc buonc mi'aqv. Mun gauh mbuoqc horngh single, mbuo haaix dauh gaengh butv jiex, mbuo baqv jiex, mv duqv mbuox ninh bun. Mun nyei jauv kouv deix dien nyei. Yie daaih aengx gorngv nzunc, yiem nyei daux gaux, yie gorngv Tin-Hungh aac, yie nyei fu'jueiv zungv dorng jaa nzengc mi'aqv. Paaiv waac bun Tin-Hungh aac, yie nyei fu'jueiv zungv dorng jaa nzengc, ninh mbuo maaih fu'jueiv nzengc. Yie nyei auv caux se lunx nyei. Ziouv Tin-Hungh, meih dorh yie mingh. Ninh gorngv, meih dorh yie gengh buangv hnyouv nyei mingh, Tin-Hungh aac. Naaiv daux gaux tov taux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic, O Tin-Hungh aac, yie haiz kouv daic kouv zoix, yie tov yie mborqv ndaauv nyei oc, maaih dauh yaac maaih naanc zingh kouv mun nyei ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh dorh mingh. Mbuo buatc hnangv nor singx nzung, Ndaawitv, tov meih dorh yie, dorh mingh yiem hlaang jiex nyei dorngx, yiem orn-lorqc nyei dorngx. Tov meih mv duqv bun yie yiem naaiv seix zaangc aengx doh naanc mingh, yie gengh kouv haic. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei, gox daaih zoux cuotv nyei ziangh hoc, ninh fu'jueiv yaac maiv hnamv ninh aqv. Baeqc fingx yaac buatc ninh gox aqv. Liuz, Tin-Hungh aac, dorh yie yiem hlaang jiex nyei dorngx, longc yiem meih nyei la'bieiv ga'ndiev beu jienv longx aqv. Mv baac Tin-Hungh haiz ninh daux gaux nyei waac, maiv ei Ndaawitv tov nyei waac. Liuz Tin-Hungh aengx bun ninh aengx henv jiex yietc nzunc, zorqv Apc^saa^lom zunc biaux mingh nyei ziangh hoc, Ndaawitv hungh diex maaih dauh baengc bieiv guai haic, za'eix longx haic, zorqv Apc^saa^lom ninh nyei dorn zunc biaux mingh, aengx dorh Ndaawitv hungh diex aengx zoux hungh borqv mingh ziex hnyangx, aengx douz I^saa^laa^en mingh. Naaiv ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh haiz yie daux gaux nyei waac, mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc, mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo nyei jauv ndongc haaix kouv yaac baac, mbuo longc nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv jouh Tin-Hungh, mbuo gamh nziex nyei jauv mv baac Tin-Hungh zungv aengx haih bun longx nyei jauv bieqc daaih. Mbuo jangx duqv Ko^lin^to Sou 10 zaang 1 yiemc fai hnangv nor fai, Tin-Hungh maaih nyei jauv. Mbuo baamh mienh maaih hnangv, Tin-Hungh maaih siangx jauv bun mbuo, bun mbuo cuotv nyei. Gorngv taux hnangv nor, mbuo mangc yiemc Yo^han Sou, mangc gaax yiemc Yo^han Sou hnangv nor gorngv yiem 17 zaang oc. Mienh muoz-doic mbuo longc deix ziangh hoc mangc deix Ging-Sou mangc gaax. Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo, njaaux mbuo, zoux mbuo nyei ndie, dorh mbuo nyei jauv. 12 yiemc ninh gorngv taux yiem naaiv, 12 yiemc ninh gorngv, dongh yiemc Ging-Sou mangc gaax 12 yiemc. Yie corc caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie longc Die maaih hatc maaz nyei mbuox, dongh Die bun yie wuov norm mbuox beu jienv ninh mbuo. Yie goux ninh mbuo, maiv bun haaix dauh laaih zinc. Cuotv liuz dingc ziangx zuqc mietc wuov dauh, ninh zuqc mietc weic bun cing, bun sic cuotv daaih doix Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor, Ziouv Yesu faaux jiex Getc^se^maa^ne huingx mingh daux gaux nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax ndongc haaix kouv, zuqc mun nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv. Ziouv Yesu hiuv daux gaux, ninh gorngv, Tin-Hungh aac, meih dorh yie mingh aqv. Yie sienx dingc, yie buatc meih gorngv yie taux ziangh hoc nzuonx tin-dorngh bun. Zaangc Diex, tov meih Ziouv goux jienv dongh yie genv daaih 12 dauh sai-gorx, dongh caux sienx yie wuov deix mienh. Wuov zanc yie yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, yie longc Die nyei mbuox beu jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Mv baac yie nzuonx aqv, Zaangc Diex. Mv baac mv gunv yie nzuonx, mv baac meih nyei mbuox corc se goux jienv deix mienh oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic, Ziouv Yesu daux gaux weic tov Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv. Ziouv Yesu ganh maiv haih goux mv duqv, weic zuqc ninh mv norm ziangh hoc ninh zuqc dingc, aav lamh deix zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc. Ninh maiv haih tengx duqv ninh mv norm ziangh hoc, weic zuqc ninh deix deix ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv, mv baac Ziouv Yesu maaih qaqv, mv baac mv norm ziangh hoc ninh mingh lorz mbuo baamh mienh nyei zuiz, ndaam yiem jienv ziepc nzaangc jaax ninh aav lamh deix zuqc ndaam haic nyei ziangh hoc hnangv ih zanc nor. Liuz, cingx daaih ninh daux gaux tov Zaangc Diex, tov Zaangc Diex, longc Zaangc Diex nyei mbuox goux jienv ninh nyei sai-gorx. Hnangv nor mbuo aengx mangc 15 wuov yiemc mangc gaax, 15 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv taux dongh deix oc. Liuz yiem naaiv ninh gorngv 15 wuov yiemc mangc gaax ninh, Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die bun, tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hmuangx orqv wuov dauh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh. Ziouv Yesu daux gaux ninh gorngv taux, Yie mv zeiz tov Zaangc Diex dorh yie nyei gong-zoh cuotv norm baamh gen, mv baac yie tov Zaangc Diex beu ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen weic goux jienv ninh mbuo hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv laanh tengx daaih laanh daux gaux. Mbuo Ziouv Yesu daux gaux weic ninh nyei sai-gorx, mbuo yaac daux gaux weic mbuo nyei doic, weic mbuo nyei guanh hnangv jangx daux gaux nor. Laengz zingh Tin-Hungh haiz zanc nor Tin-Hungh oix beu jienv mbuo, ziouc zoux jienv mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo ganh nyei buonc mbuo zuqc tov Tin-Hungh, mbuo zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh tengx mbuo cingx daaih mbuo haih yiem duqv jiex nor jiex muonz. Naaiv seix zaangc naaiv norm baamh gen maaih ndueic se porqv ih zanc norm ziangh hoc yiem norm deic-bung, yaac se zeiz yiem norm deic-bung yaac maaih ndaengh-nyieih nyei jauv camv haic yiem mbuo nyei nza'hmien, yiem mbuo wuov ndaangc haic zuov jienv mbuo. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ganh naaiv tengx duqv mbuo ganh aqv. Maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun taux mbuo mienh muoz-doic. Da'yietv joux ninh gorngv, tov Ziouv muangx haiz mbuo Yesu mienh daux gaux nyei waac. Da'nyeic joux, tov Ziouv Yesu ziux goux Yesu mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, maiv zeiz yie tov Diex dorh ninh mbuo cuotv, mv baac tov Diex beu ninh nyei gong-zoh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh daux gaux tov Zaangc Diex beu mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh nyei maengc. Gunv ih zanc Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh, mv baac Ziouv Yesu corc oix goux jienv mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv baac tov mbuo ganh nyei mienh muoz-doic mouz dauh mbuo ganh nduov daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh haih daux gaux jouh Tin-Hungh, mbuo ganh daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh seix hnyouv nyei sic. Tov laengz zingh Tin-Hungh, tov jiu mv deix waac bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie haiz maaih, yie oix benx zien Yesu nyei mienh, yie qiemx zuqc wuov gaengh jiex leiz, yie qiemx zuqc jiex leiz, ninh oix benx zien Yesu mienh nor, ndau guangc maaih wuom nyei oc. Zinh ndaangc mbuo njiec ndiev ndoqv nzaaux sin, ih zanc mbuo faaux guangc nzaaux sin, ndau guangc zoh, guangc jaa-ngorh maaih zoh nyei, maaih wuom nyei guangc jaa-ngorh. Mbuo faaux guangc jiex leiz, jiex mbuo nzaaux sin nyei dienh njiec ga'ndiev ndoqv, fai mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo faaux guangc jaa-ngorh. Se hnangv nor wuov, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie haiz qiemx zuqc mbuo tengx yie daux gaux, dangh nor mbuo yaac cuotv nyei oc. Maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic mbuo yaac cuotv duqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mienh muoz-doic. Diex nor Tin-Hungh mbuo zoux buangh.